unas palabras clave que significan quién sabe. Churi, churi, fun fly. Churi, churi, fun fly. Por eso como respuesta la gran solución es esta. Siempre responde Churi, churi, fun fly. Yo te lo aseguro, nunca fallará. Cuando tú respondas, churi, churi, fun fly. Existe ya mucha gente que te dice solamente Churi, churi, fun fly. Churi, churi, fun fly. y muchos en un discurso ya tienen este recurso. Tan solo dicen Churi, churi, fun fly. Yo te lo aseguro, nunca fallará. Cuando tú respondas, churi, churi, fun fly. si platican dos señoras por teléfono 2 horas. Churi, churi, fun fly. Churi, churi, fun fly. Por eso los abogados que acuden a los juzgados tan solo dicen Churi, churi, fun fly. Yo te lo aseguro, nunca fallará. Cuando tú respondas, churi, churi, fun fly.